Šukar alen amen sarine, nevi pijengi edicija. Kosovaki prezidenta Vjosa Osmani lenja kotor ano puteri pe fotografijenge ekspozita koje pakivalen na Terezako ani Albanija. Kote avdive ovela 26 berša kotaro meripe bare humanitarako. Prezidenta Osmani vakergja kaj historija thaj barvalipe e Nëna Terezako phiravla te del pakiv ko miliona manuša ani sa lumja. Oj vakergja kaj Nëna Tereze na kergja humanitarune ovipja vaš e senzacija, numaj pere ovipjencar kergja senzacija. Ake ekspozita e arkivune dokumentjencar kotaro dživdipe e pakivala Terezako si to jekh phiravlin, prekal e historija laki personaluni, numaj ini historija e manušeske ano generalipe, džanindoj o fakti kaj oj si sarinengi thaj vašo sa, vakergja prezidenta Osmani. Prezidenti e Albanijako Bajram Begaj vakergja kaj puteripe akala ekspozitako servisinla sar pelaripe pi godi vaš o bare javeripja koja kergja e Nëna Terez. Generalni asambleja Jekhune Nacijengo prekal jekh rezolucija specijalni dengja 5 septembri berše meripesko e Nëna Terezako sar maškarthemutno dive e humanizmesko. Generaluni asambleja Jekhune Nacijengo prekal jekh rezolucija specijaluni dengja 5 septembri berše meripesko e Nëna Terezako sar maškarthemutno dive e humanizmesko. Akava dive kreirisalo e resipe e senzibilizipesko thaj mobilizipe e manušengo, birajpkane organizacijengo thaj riga interesime ani sa lumja, vaš te ažutine javeren prekalo aktivitetja volonturune thaj filantropune. Sarini te hramingjol ini ano pendžaripe e rolesko e humanizmesko ano lokjaripe e humanitarune krizengo thaj manušikane cidipesko. Sarini e zoralipjengo thaj avrirendune kontributesko e Nëna Terezako. Kosovako episkopi Dod Đerđi trujale solemnjuni misa ano pakive Nëna Terezako, dengja mesaži tromalipasko thaj humaniteti. Kosovako episkopi Dod Đerđi trujale solemnjuni misa ano pakive Nëna Terezako, dengja mesaži tromalipesko thaj humaniteti. Episkopi Kosovako dengja uči nota e Albanjuna humanitarako, leindoj ola sar modeli. Hari e populacija amari sine la šajipe kaj jekh šej alo kotaro badali, konfirmimo e Devlestar, konfirmimo kotar e khangeri, te buhljarel vast maškar dejutno thaj ažutipasko vašo sa manuša kola si len mangipe, vakergja ov trujale ceremonija. Đerđi vakergja kaj Nëna Tereze gilavgja himna mangipeski deindoj ažutipe vašo čorole. Numaj šerun e AAK-esko Ramuš Haradinaj vakergja kaj barvalipe e Terezako si to kobaripe thaj pakiv phiravipesko vaš te dikhljara lako drom. Germanija na dikhela ideja e Francake presidentesko Emmanuel Macron vašo šajipe vizenge lidri kraljipesko vaše Kosova. Mediumi Euroaktiv lelja kan kaj e Germanija ka pherel vakti kaj 1 januari 2024 te ovel vašo vizengo liberalizipe Kosovako. Germanija na dikhela ideja e Francake presidentesko Emmanuel Macron vašo šajipe e vizenge ridikhipesko vaše Kosova. Mediumi Euroaktiv lela kan kaj e Germanija ka kerel thaj ka pherel vakti kaj 1 januari 2024 te ovel vaš vizengo liberalizipe vaše Kosova. Francako presidenti Emmanuel Macron dengja vaj kergja reagipea, ko naklo kurko kana rekomandingja kaj režimi bizo vize e Kosova, kova mala pe te ovel kotaro 1 januari 2024, šaj te ridikhljargjol kotaro Parizi thaj Berlini, te sine kaj Priština na dakordingjola phanglo e tensionjencar e Srbija. Numaj sar raportinla Euroaktiv, Germanija nane akaleja. On ka adžikergjon šerdipaske vaktesko, rekomandindoj jekh ulavipe ano pracav maškar o Franko-Germanija. Phiravgjola o krisipe vašo Hašim Thači thaj javera ano Hag. E seansa šerdingja artistipeja e atosteresko bizo garavipaske mase Agim Idrizi. Phiravgjola krisipe vašo Hašim Tači thaj javer ano Hag, seanse šrdingja e atestipeja e atestoresko bizo garavipeske mase Agim Idrizi. Akava atestori cidingja tele o pretendipja kaj sine kotor e Srbijake policijako 1998-to beršeste, numaj 1999-to beršeste. Numaj vakergja kaj iklilo ano krisipe e Hagesko, vaš te dikhel sar thaj te mothavel kaj na sine ni polici, ni špiuni, ni truposko garavdo. Idrizi si to atestori 21-to ano akava pučipe, thaj ka atestinel vašo čoripe, thaj anglo phanglipe olesko kotar o džene Kosovake tromalipeska armadako e 1999-to beršeste. Pali jekh akcija kotar e kosovaki policija ani baza armatipaski ano Vrdlorig e Kosovako, konkretnipea ano Zvečan astardilo baro kobaripe armijeko. Pali jekh akcija kotar e kosovaki policija ani baza e armatipeski ano Vrdlorig e Kosovako, konkretnipea ano Zvečan astardilo baro kobaripe armijengo. Nevipe kergja pe džanipe o andruno ministri Dželal Svešla prekal e socijaluni rafin, prekal leste kergjola lafi vaš automatikuni arma, fišekja, vasteske granate thaj eksplozivi. Ano ovipesko than trujal o siguripaske institucije sine akceptime džene ini KFOR-eske reprezentija. O Vrdlorig, badžako palo badžako, džala ano normaliteti, rendo thaj krisi na ka ovel rumimo ano jekh than e Republikako, vakergja o Svešla. Nesave romane thanipja ani Kosova nane len lačharde pandar o infrastrukturake kondicije. Ano gav plemetina diso kerlo prekalo donacije maškar themutne organizacijengo, numaj jekh majbaro kotor si pandar tali purani kanalizacija. Sar palo maripe ani Kosova, a eka ini anglo maripe, o romane thanipja sine len pharipja kana vakergjola vašo dživdipeske kondicije. E konkretnipea ini ko infrastrukturake proektija. Ano buderi ovipja o droma lačhargjona džikote si romane thanipja, numaj o andripe ko romane thanipja meklona bizo infrastrukturake lačharipja. Te šuna so vakerna o thanutne gaveske plemetina. Plemetina, prvo te vakeras tumenge kaj amen problemija si amen kanalizacija. I kanalizacija si postavime ake 5 berš. Kaka deos othar ta dži akariga ko krajas, dži e pašo doriga si nevi kanalizacija koja mogućizas o UIM, UNHCR thaj opština katar Obilić. Ama o problemi si, odoriga i purani kanalizacija, znači te deprtizel kibor but khera si, cikore cevja, i odoriga mora te lačhara pe. Si amen problemi i dromese da. O drom si, o čhave džana ani škola, pa dela beršin, čikasa džana, na primer, ki škola, te šaj te omogućilas te ovel barem ili asfalti ili kockes. A kergjen tumen dži akana dajekh mangipe ki komuna vaše infrastruktura, vašo lačharipe tumare problemes? Valaj, sjamas but sastanokja, duj trin drom, amo panda na line niso kada perspektiva te lačhare. Savo respodipe, savo odgovori lelen katare komuna dži? Pa ol ki komuna vakerde dži ka kerel pes, amo kana na džanav. E, kada. I adžarasa, amo dži kana na džanasa. Sar so džana, možda džana, možda na džana. Amen sa Roma, inače Roma, kaka komuniteti amaro, si but problemi, inače si razumisa kaj na pomožizna amenge baš, baš, sem kada socijalno slučaj, kada socijala kaj lasa, i ništa aver, dikca, sar so dikna droma, ajde, manje više dromeske, prvo na prvo mange si glavno kher, nane ma kher sar so valjala. A inače o drom da nane sar so valjala i na džanava panda so bi vakerava. Sostar phiravena tumen tumaro dživdipe, taj kobor čhavore isi tumen? Pa si ma štar čhave, znači si ma trin čhave, em jekh čhaj, si ma štar čhave. Sar ka phirava amaro dživdipe, jekh socijalija 170 evra, znači, so si kala pare, inače za jekh porodica, mislim, e dženeske da kaj čol duj trin kurke, a kamoli celo porodica, but pare kerava poharica privatno kana si, mada but slabo, i kidja, džana so bi vakerava stvarno. Si amenge but pareste, but zori. Phanglo e problemjencar ano Leparno gav, pušljamini e dženo kova kerela buti ano ofisi vašo komunitetja thaj iranipe ani Obilićeski komuna, te šuna so vakerela o Šaban Beriša. Znači, neka ulica bi asfaltirime, sebepi pi kanalizacija thaj vodovodi nane završime, akana završime kanalizacija ani ko duj ulices, nadizas amen anka berš ka završina budžeti, palo šov masek, ka počnizin te keren ka asfaltiranje, a kocko sar ka keren, sar ka anen odluka, ek ideal, dikna i sa korkori panja, bilačhese čhavenge kaj džana andro škole, čikajona, kaj pirno čhave, droma čhine barenca si, perdo si bara, ali asfalti si asfalti, jer svako ano berš kerdzona efta, ofto, dži ko 10 khera. I ulices bariona. Širizna pe so ulices, avno narodos katar na cina thana, kova si ide, kadleske kerno khera i bariola i mahala, bariola o than, bariola krejt, o gav. Pakjavipeja kaj akava so vakerge o romano reprezenti kotar e Obilićeski komuna, si te realizingjola ano so maj sigo vakti, ulavgjo vaha e plemetinake gavestar. Sar si pe meteorologija, disuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine phanglo samaj e bršindeske peripeja, kote o diveske temperature resle dži pe 25 gradija Celzijusja. Numa ini tahar adžukergjola te ovel ververutno samaj, thaj maj freskuno, kote o diveske temperature ka resen dži pe 27 gradija Celzijusja. Akava sine sa so gatisargja vaš i nevi pijenge edicija Pe nakhipe. Ka raha tumen te oven amare publikune serviseske programjencar. Dži pe dikhipe.